Rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-ni da·alni video na·simangna ga·sugipa music video-ko reaction ka·na gita ra·bataia. Maidakgipa git ong·genchim ong·ode gitni title-de Ro·baatna Na·kam So·omka Gita ingipa git ong·a, ian Brother Charan Mominni git ong·a. Na·simang ia video-ko na·simang da·ona kingking nina gualgenchim na·simang nina gita man·gen, bini link-ko anga description-o on·atna, na·simang re·angba dakchakatbo. Bini reaction ka·na on·ani bilongo mittelbela aro cover ka·na sikgenchim ong·ode cover ka·nagipa bisong on·a, antisani ja·mano on·a, indakemina bilongo mittelamo cover ka·na sikgenchim na·simang ka·atbo. Indakemina na·simang gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donata gualnabe aro mikkang chingni dakpile namnama gitrangko ra·baanio na·simang skang skang nisoamna gita na·simang subscribe ka·na gualnabe. Indakemina video namnikgenchim like ka·na gita gualnabe, indakemina an·ching bepetang bepetang an·ching joljol nina highest. Iao siljokdemo, Bro Charanmang bura burin. Tu bangade, TikTok. Nice. Iao natna changbebea nangmo. Brother Charanni chikgipaba. Chiongrong natna man·bebea. Chikgipako sasong ka·engakon, mainaba. Hey, kawa ta chokde. Bro Charanni chikgipan mande milamang dilamang dakademo. Kin bia sasong ka·gen songa man·jaenok bedemo. Indakemina an·ching niangkuna hai. Maiko bepeta nangamo pet. Bepeta, bepeta ong·aina. Yes. Like ka·atna gualnabe ripengrang. Iao, mainan gungkangjokmo. An·tangtang gisik songjaengakon bede, mainaba. Ia, ga·sua, brother. Sroka ga·sua. Style-an bilongjok. Bede comedy singer gimik TikTok ong·ade. Sala. Haida ong·na modongamo, sida. Aya, sing·na man·jademo. Maina ka·warangjok, maisijajokmo. Hei, hei. Dongpenge deba. Dongpenge alenga. Yes. Ga·sua style-an. Dakplikgipaba ga·senge. Ore. Ai, bura buri sada biri ringsaengjok namo. Gimik man·gnok bini degiparangba gimik man·panok de amo. Ga·singjok ya. Acha jibongbo, ine angkuna hai. so·mika gita, mikcha ka·sachengo agane katta, kambewalan do·bema gita. Walking sisi pangnan betbeta. Betbeta donga bini jikgipa mo. Kra·re. Bradal manga sakgni mo TikTok ong·aha. Aro bini sunairang bilongen ga·sua namaha mo. Bini ku·atchirang bilongen ga·sujok TikTok magic kugen mo. Timani niangko tena hai. Maka bepelna betbet rongena. Ripengrang, ianon video-ko dontongna nanggen, gitrang bilongen ga·suaha. Maia jikhen mo, video-ni ku·atchi bilongen nama aro gitrang bilongen namaha, aro music instrument bilongen nama aro video edit ka·arangba bilongen ga·suaha mo. Ian na·simang ga·sue nikama, ga·sue nikjama, na·simang comment ka·e janapna gualnabe. Aro angni post ka·griko, angni post ka·griko nina sikenchim na·simang. Original video link-ko anga description-o on·a, na·simang re·ange check ka·na man·gen. Dake na·simang dakchakatbo re·ange minamo. Dake gital mande ong·genchim na·simang channel-ko subscribe ka·e donna gualnabe. Dake angni mikkangchi namna video upload ka·rabanio na·simang skang skang nisina man·a gita. Dake an·ching ia video-ko dontongna, nisogipa sakantikon mitela, sakantinan. Bye bye.